Cambiando di informe, Hulanda, Corsou y Aruba a firma un documento den cual ta acorda cu lo traha hunto riba varios tema di salud publico. E acuerdo aki a bini despues di lunanan di preparacion y reunionnan. A haci uso di plataforma di Healthcare Conference Aruba pa e tres ministernan di salubridad pone nan firma y asina mara nan gobierno na cumpli cu e acuerdo entre paisnan den Reino Hulandes. Ku e firma aki e tres ministernan di Salud Públiko di Hulanda, di Aruba i di Kòrsou ta akordá ku ta bai traha huntu riba temanan spesífiko, algu ku ta masha nesesario. De Wereldgezondheidsorganisatie die heeft richtlijnen opgesteld waar gezondheidssystemen aan moeten voldoen. En die zijn ontzettend belangrijk. We hebben dat kunnen zien bij ebola. Ebola was een infectieziekte die razendsnel over de wereld ging. En het was nog een ziekte waarbij je lijf op lijf contact moet hebben om het door te geven. Kan je nagaan wat er zou gebeuren als er een ziekte komt, die infectieziekte, die je met hoesten bijvoorbeeld overbrengt. Dan kan dat razendsnel rond de wereld gaan. Hier op de eilanden hebben we natuurlijk te maken met veel toeristen, veel cruiseboten, veel mensen in en uit, handel, mensen in en uit. Dus wij moeten ons voorbereiden dat we meer te maken krijgen met infectieziekten. En dan is het heel belangrijk dat we onze systeem op orde hebben, onze zorg op orde hebben om onze mensen, onze bevolking te beschermen. Ja, dit is een hele belangrijke stap daarin en ik ben dus ook heel gelukkig en heel blij dat we die stap hebben kunnen zetten vandaag. Den pasado e islanan aki banda semper a koperá ku otro, pero a base sporádiko, hopi bia dependiente di e relashon entre e figuranan enbolbí. Ku e akuerdo aki awor ta regulá e koperashon. E ta nifiká ku tin un infrastruktura poné a basá riba kual funshonarionan di gobièrnu por sigui traha i asina duna kontenido na e kombatimentu konhunto di malesanan infeksioso. Manera bo ta tende awendia e mediante globalisashon tráfiko di hende i bienesnan a tuma un dimenshon asina grandi ku loke ta susedé na un parti di e mundu awe mañan ta na kompletamente un otro parti i huntu kuné asina tambe movishon di malesanan infeksioso. Anto si nos kue ehèmpel di e mal yamá grip di porko ku a, bo por bisa, afektá henter mundu, no nesesariamente den término di infekshon, pero e impakto ku ta tin afektá henter mundu. Si nos wak e kaso di Ebola, si nos wak chikungunya i awor kinanan esun ka lanta kabes na Brasilia ku ta Zika, nos mester koperá ku otro pa por kombatí e malesanan ei. Anto e areglo sanitario ta duna espasio p'esei i nos a yega na un akuerdo pa por ehekut'é. E reunionnan den kuadro di e konferensia di Healthcare Conference Aruba lo kontinuá den e dianan nos dilanti ku vários tema den interes komun pa Hulanda i tur e islanan den Karibe Hulandes. E tópiko di dia un tabata ègt pa nos kombersá den grupo òf haya, klaro, lectures promé, dus ku profeshonal den mundo ta bin konta bo kiko ta komi bebe, lokual ta toka e tema di e challengenan ku tin ku healthcare den small communities, den komunidatnan chikitu. E di dos dia ta bai ta mas konsentrá riba e aspekto di kalidat, no? Dus dikon bo mester kis pa traha direkshon di kalidat i loke nan ta yama e balor, e value, en bes di traha riba un sistema ku ta hopi hopi komo bisa orientá riba produkshon. Anto e nan bo tin ekspert mesun kos, ekspertonan ta konta bo parti mainta, anto mèrdia tin e diskushonnan. Anto e dia tres su konsentrashon ta bai ta mas riba e dikon bo mester kis eigenlijk pa un sistema integral en bes di kompartí den pida pida pida. Anto esei ta hopi mas efisiente, ta hopi mas mihó den kalidat tambe. Anto esei tambe lo bai den mesun konstrukshon ekspertonan mainta, anto parti merdia e diskushonnan. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Canal 15. E prome Healthcare Convention Aruba 2015 ta conta cu masha interes, tanto local como internacional. E conferencia ta tumando lugar e siman aki entre dia un te cu dia 4 di juni y den Renaissance Conference Center. E idea a sali for di e ultimo reunionnan interparlamentario di Reino Hulandes, esta IPCO. E enfoke durante e conferencia ta pa yega na un mas y miho colaboracion entre partnernan den Reino pa yega na solucionnan pa cu retonan comun den ramo di salubridad en general.